Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase di dalam sebuah hadis. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khamsatun admanu lahumul jannah." Basen Rasulullah sallam, araq lime dengan saq yaq jamin tame surge, basen Nabi. Ibu? Araq lime dengan saq yaq jamin tame surge. Mele matun ndeq tejamin tame surge? Mele tame. Ndeq mati niki jaq. Nggih. Laguq mbe ie saq dengan tejamin tame surge araq pire basen Nabi? Lime, nggih. Lime dengan niki wajib neq tame surge, tejamin isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe saq pertame basen Nabi, "Al mar'atus salihatu al muti'atu li zaujiha." Pertame dengan nine saq bakti taat jok semame. Nah, mudah-mudahan. Ibu, bakti jok semame, sing midap diriq, em. Berembe tan bakti, lalu due idap. Berembe tan bakti. Tetap pian kupi. Wah, timbal-timbalan. Nah, nyalaq. Wah, pelungguh sami siliq semame, Ibu. Denaraq nemen nuti. Nggih. Wah, bangge jok semame. Wah, timbal semame. Ni kadang-kadang araq sekeq unin semame ni sebuku ni nimbak. Oh, mun baraq niki jaq para jamaah ni ndeq harap tiang pelungguh sami jaq tame sur. Nah niki. Ie ampun laeq Rasulullah waktu saq Isra wal Mi'raj para jamaah. Waktu lalo Isra Mi'raj Rasulullah lalo jok surge basen Nabi, lueqan isi entu surge no dengan miskin. Thala'tu fil jannati wa ra'aitu aktsarahum al fuqara wal masakin. Nabi bebase, lalo jok surge lueqan isi dengan miskin-miskin, basen Nabi. Dengan miskin. Karena para jamaah sedaya tiang hormati, harte bende niki yang tehisab jelo kiamat isiq Deside Allah. Engat ke araq cerite niki para jemaah, mudah-mudahan bau bait pelajaran nggih. Araq sopoq dengan jari bos, dengan sugih. Amun dengan jeleng jande naran bos. Araq dengan jari bos, saran dengan jari bos sugih, wah nggih. Bedoen bangket berhektar-hektaran, bedoen sampi ratusan, bedoen ape aran niki, vila, bedoen mall, bedoen macem bedoen, macem usahen. Dengan sugih niki teketuan siq sopoq dengan. Ape nin teketuan? Telu pertanyaan. Araq pire umur side semeton? Pire umur munin teketuan pertame? Bejawab saq sugih niki, unin bejawab umur seno araq 6 taun. Pire umur? Kire-kire araq dengan sugih umur 6 taun? Ndeq naraq. Nggih, umur 6 taun kan ndeqman tame SD. Niki para jamaah, umur 6 taun niki paling kelas 1 SD. Mu ini engkah dengan bedoe bisnis lueq mun umur 6 taun. Ternyate dengan niki para jamaah ndeq berumur 6 taun, aslin 70 umur. Laguq pire taun nin bejawab? 6 taun. Kedue, teketuan pire kelueq anak kem side, bijem? Sekeq unin bejawab. Saq terakhir teketuan, araq pire kelueq harte bende selapun? Mun tiaq jumlahan jaq sekitar 6 jute, 7 jute unin. Gerah anak 7 jute kan? Bedoen bangket, bedoen, mustahil nak 7 jute. Nah, ape nin bejawab saq sugih niki? Pertame, pire kelueq, pire umur? 6 taun unin bejawab. Kembe em bejajah, kembe em berogung. Padahal side seno ie poteq bulu em tie gerah maq berumur 6 taun. Ape nin bejawab dengan sugih niki, "Tetun aku ndeq berumur 6, umur asli kaku 70," nin. Pire umur? 70 taun. Kembe bejawab kene 6 taun, lantaran ie saq wah kadu ibadah. Ie saq wah kadu ibadah, pacu sembahyang, ngaji, wah saq napi 6 taun. Wah saq berumur 64 taun ie ampek pacu nin. Jari para jamaah, umur saq 70 niki saq wah kadu ibadah niki araq 6, ie ampek bejawab kene 6 taun umur, enggan saq mauq kadu ibadah. Mauq saq lain saq napi aran 64. No jaq mauq kadun hura-hura. Mauq kadun tele, mauq kadun ngenem, mauq kadun botoh, ndeq kuat sembahyang, unin. Nauzubillah min. Mungkin araq tiang pelungguh saq tekican umur 60 siq Allah Taala. Jangke 60 taun umur laguq ndeqn wah pacu ibadah. Ndeqn wah pacu ngaji sembah. Niki para jamaah. Sai-sai berumur 40 baraq basen Imam Ghazali, mun ndeqman mele taubat, "Falyatajahhaz ilan nar," maka siap-siap ie jari penghuni neraka. Lueq dengan umur 60 ndeqman mele ngaji, para jamaah. Lueq niki. Sere toaq, sere nyanyar, sere toaq, sere males. Sere toaq, sere abot. Oban tebagi kepeng. Tu kantor dese jaq dakaq betunjang masih lalo. Tetun atau ndeq? Mun meno mun saq lalo tiang pelungguh jaq kantor, bait telok tebing beras jaq kawen tiang. Dakaq panas jelo. Nganti masih meno. Dateng entu mun langsung tebing. Eleq jam 7, eleq nganti sampai jam 10. Ah, niki para jamaah. Masih dakaq meno kawen, kenjaqan. Niki para jamaah saq dewek tiang hormati. Umur niki yang teketuan siq Allah Taala min aina. Nggih, tentang umur tiang pelungguh yang teketuan. An umrihi fima afnah, umur tiang teketuan jelo kiamat, ape tekadu kawih umur. Ie ampun bebase dengan saq baruq niki, araq 6 taun umur ie saq wah kadu isiq ibadah. Oke, saq kedue napi pertanyaan oneq, araq pire kelueq anak? Araq pire kelueq anak? Kene 10 kelueq anak. Dengan saq sugih niki, pire anak? Ke 10. Pire nin bejawab? Kembe bejawab sekeq anak, enggan anak saq pacu nin. Enggan anak saq pasu jok masjid, saq pasu jok pengajian, araq sekeq enggan. Mun saq siwaq, make siwaq anak, jaq ie toleq, ie gedok, ie gorocek, ie manyeng, unin ti. Ndeqn araq kulu. Ndeqn araq kan? Kena pegawean, saq ndeq sembahyang araq. Saq ngenem duos doang purun araq, saq botoh doang purun araq, saq ketungkulan isiq HP araq. Ndeqn araq kena anak jari. Ie ampun beruni kene bejawab, araq sekeq anak aku. Enggan anak saq pacu ngaji sembah. Saq terakhir, ape nin teketuan oneq, araq pire kelueq harte, pire kelueq kepeng, araq 7 jute nin bejawab. Padahal mustahil naq 7 jute kelueq harte, nggih bangket berhektar-hektaran, sampin beratusan. Bedoen mall, bedoen hotel. Laguq araq pire nin bejawab 7 jute. Kembe bejawab kene 7 jute, berogung side entan kepeng maraq 7 jute. Ape nin bejawab saq sugih? Memang tetun kepeng kanuq lueq. Tu bale doang saq muq simpan kepeng ke 2 miliar. Pire? 2 miliar kepeng leq bale, berembun ti. Lain leq bank. Laguq kemben bejawab araq 7 jute kelueq kepeng, karena enggaq-enggaq kepeng saq 7 jute ie wan sedekahang. Enggaq nu sedekahan bati ye asli kepeng niki. Mun saq 2 miliar kelueq kepeng niki jaq, ndeq taq jauq mati. Nggih, lemaq dateng Al Mukarram Ayahanda Tuan Guru Mahfuz. Jari para jamaah, mbe saq mule rezeki? Rezeki adalah rezeki saq wah sedekahan, ye rezeki saq mule tetu-tetu rezeki. Akan araq istilah rezeki asli, araq rezeki titipan. Araq rezeki saq dengan epe laguq nyeken tesodoq leq ite, araq rezeki saq yat jauq tiang pelungguh sampe mate. Mbe rezeki saq yat jauq sampe mate? Sedekah. Ie ampen bejawab dengan sugih baruq araq pire kelueq kepeng, araq 7 jute yaq madiq unine. Enggaq, Noah. Pire jaq wang templung dakaq anak tiang pelungguh bedoe miliaran, bangket berhektar-hektaran, laguq tiang pelungguh sami ndeq kadun sedekah, ndeq ne tao tejauq niki para jemaah. Yang tetadiq eleq bawon dunie, ie yaq jari umah. Maka base Rasulullah sallam, ada lima kelompok manusia yang saya jamin untuk masuk. Pertama adalah dengan nine saq taat ojok semaq mame. Mudah-mudahan pelungguh sami nggih tekican siq Allah Subhanahu wa Taala jari dengan nine saq taat jok semame, bakti ojok semaq mame, ndeq girang ngelawan. Ndeq girang mut tesuruq kene bareh juluq. Engan para jemaah tiang pelungguh baraq base Rasulullah, ande naq kanggo dengan nine, ande naq kanggo manusie yaq sujut kance manusie, niscaye perentah dengan nine yaq sujut ojok semaq mame. No siq wajib dengan nine bakti ojok semame. Gak silaq saq bedoe semame. Saq masih bedoe, araq masih bedoe semame niki? Lueq ya nggih. Ah, saq bedoe semame silaq. Bakti ojok semame. Nggih. Adeq tejamin side-side Nabi tame surge. Terus para jamaah saq kedue, dengan saq tejamin siq Nabi yaq tame jok surge adalah, nggih, wal waladul muti'u li abawaihi. Dait kanak saq bakti ojok inaq amaq, jok dengan aku jamin tame surge, base Nabi, kanak saq bakti ojok inaq. Eleq zaman Nabi Musa laeq beketuan Nabi Musa, "Ya Allah, hai kance ke tame jok, baraq ke Allah. Baraq ke leq dunie, ya Allah, sai kance ke bareng lemaq leq surge," base Nabi Musa. Oh, manik Deside Allah, memilih taoq kance mele surge lemaq tu taoq bedagang, ie jual jangaq. Ie jual tepekerenteq. Contoh. Ndeq jerenteq, peken aku kone. Ie jual jangan, mun ni ten bedagang. Lalun boyan para jemaah. Ape keistimewaan dengan saq baruq niki, saq bejual niki, jual jangan? Ternyate para jemaah, Nabi Musa mun telusurin, ape sebab nie kance nie tame surge? Akhir para jemaah demen oleq meni base Nabi Musa. Bareh memoleq jaq yaq milu oleq jaq bale mauq uni. Yaq leto betemue silaq base. Tetu demen dateng bale para jamaah saq dewek tiang hormati dan muliakan dengan saq baruq niki. Mun pesugulan bawi tiang. Ape? Bawi mun pesugulan. Bawi bereng. Demen pesugulan bawi niki mun pandiq, ya. Demen wah pandiq, ya, mun sabun, mun sampo bawi niki. Bengaq laloq Nabi Musa, iniq laloq dengan anyam bawi yaq kance kele. Akhir demen wah pandiq, demen wah sabun, sampo bawi niki. Mun elap, demen wah elap niki wah bis nanduk mun tamaq. Mun kaduan pakean bawi niki. Baraq manusie. Maliq ken sugulan bawi jeneng kurusan. Saq pertame mokoh, saq kedue kurusan. Mun pesugul bawi niki mun pandiq-pandiq, mun sampo, mun sabun, nggih, mun elap, mun tamaq. Akhir Nabi Musa, meni base Nabi Musa. Kembeq pandiq bawi. Padahal Base Nabi Musa, ie manik Allah Taala bahwa te ie kance ke bareng leq kembeq empan ndeq bawi. Ape nin bejawab dengan niki, pemuda saq baruq niki? Mom taon bawi no nin. Saq pertame no pandiq oneq bawi saq pertame no adalah amaq aku nin. Saq kedue bawi, saq kedue no inaq ake. Dakan wah berubah wujud jari bawi inaq aku nin. Masih tetep kiaq bakti. Akhir sebab saq bakti jok inaq, walaupun berubah inaq berun bawi, kembeq inaq terubah jari bawi ndeq mele sembahyang. Mun zaman nabi-nabi, zaman laeq, zaman Bani Israel, mun araq dengan tinggalan sembahyang, langsung terubah siq Allah Taala. Araq laeq leq zaman Nabi, nggih, Musa alaihissalatu wassalam, nggih, araq dengan leq zaman Nabi Isa, ndeq mele sembahyang, ndeq mele bejumaq, ndeq mele lalo gaweq, ape aran, bejumaq. Maka terubah siq Allah Subhanahu wa Taala. Terubah siq Allah Taala jari monyet. Untung ite jari umat Nabi Muhammad. Mun laeq ande naq maling langsung betulis leq lawang niki. Wan maling unin betulis. Leq kendingan betulis maling. Ndeq tao teseboq di niniq tapus niki. Ye, mun zaman-zaman laeq. Mun niki kembeq terubah amaq jari bawi unin beketuan Nabi Musa, inaq ni wan adeq sembahyang. Langsung terubah siq Allah Taala jari, laguq dakan pun baraq niki ruen dengan toaq wah berubah wujud jari bawi, laguq tetep pandiq inaq. Tetep pandiq amaq nane baraq meno ruen kebaktian kanak niki. Sehingge Allah Taala tamaq jok dalem kance Nabi, bayangkan para jemaah. Ie ampen araq lime aiq sesugul leq inaq saq ndeq bau tebeli siq dunie lantong isi. Pertame adalah aiq mate dengan toaq saq sugul waktu tanakan. Ndeq araq bun beli niki. Pelungguh sami, Bapak Ibu, wah nganak ibu-ibu nggih. Ibu? Wah nganak nggih. Nangis semeton ndeq? Ndeq nape nangis jake. Laguq kedemen, meno. Demen sugul eno, mo telang idap penuni. Ya, nyeti kuang anak soal. Unin saq wah sakit dan luar biase. Jangken teriq aiq penenteng dengan toaq ndeq sadar. Demen yaq nganakan nangis, demen sugul anak dalam keadaan selamet nangis malik. Syukur. Saq anaken selamet, nie itu tangisan orang tua yang keluar ketika kita dilahirkan dari perut ibu tiang pelungguh sami tidak bisa dibeli walaupun dengan dunia dan isinya. Araq lime aiq saq sugul leq inaq ndeq bau tebeli niki. Pertame, aiq mate inaq. Saq kedue, aiq keringet, aiq embek inaq saq anakan. Ndeq sekedar nangis, laguq aiq embek kan sugul. Siq lelahan. Aneh mem taon, no idap anan. Sugul embek kenyet. Elen miaq, elen embek kenyet. Nyeke saq miaq embek kenyet masih. Datu natun ndeq. Nyeke saq sugulan masih embek. Setetes air keringat orang tua tiang pelungguh sami ibu kita saat kita nggih dilahirkan oleh ibu tiang pelungguh sami itu tidak bisa dibeli oleh dunia dan isi. Aiq embek. Pertame, aiq mate inaq. Kedue, aiq embek. Ndeq bau tebeli, ndeq bau tebayah. Ketelu, aiq susu dengan toaq. Saq ndeq bau tebayah isiq dunie lantong jangke bih lap. Aneh. Jangke bih lenyok. Ye endah mbe lapek, mbe lenyok. Isin kembe. Ngondeqn kanak doang lah. Masya Allah, pengorbanan orang tua. Pelungguh sami luar biasa. Mau pire bulan, pire taun menyusu, Ibu? 2 taun, bayangkan para jemaah. Ye sin sede. Nggih. Inaq niki lantaran anak nyusu. Jangke 2 taun maraq nyusu, Ibu. Mo demen beleq inaqan, demen beleq nie. Toaq inaqan mo. Mun piaq inaqan jari pemban. Nauzubillah, summa nauzubillah. Maka pantaslah Rasulullah sallam, bagi orang yang berbakti kepada ibunya, dia akan dijamin oleh Rasulullah untuk masuk ke dalam surga. Araq sahabat laeq eleq Yaman, eleq niki para jemaah. Nggih. Nggih, leq Yaman niki lalo haji. Araq aran Sayyidina Umar bin Khattab, sahabat Nabi, endeng doe jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi base Nabi tu, tak endeng doe. Araq jamaah haji, pemuda leq Yaman, ye lete haji. Nggih, ye tak endeng doe base Nabi Muhammad. Doe dengan bajang no, ye teterima, ye makbul base. Nggih, napi sai aran niki? Nggih, saq napi aran jauq inaqan jok Yaman niki? Nggih. Abu Musa Al-Asy'ari. Nggih, nah niki eleq Yaman niki para jemaah. Nggih, mo jauq inaqan jok Yaman, laun demen dateng pemuda saq aran no, endeng doe leq nie. Engan ie makbul doen basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Sayyidina Umar, ape ruen pegawean pemuda saq tesuruh endeng doe, ternyate para jamaah eleq Yaman. Ye eleqn gendong inaqan. Ye eleqn umbaq inaqan. Sehingga inaqan sampe jok Mekah lalo gawe ha? Sai sanggup zaman mangkin? Ya, sehingga inaqan sampe Yaman, lain negare sampe Mekah. Yaman, Mekah niki bede negare. Ibarat Malaysia jok ape Indonesia. Jaoq para jemaah. Andin tiang laeq leq Yaman jok napi aran niki? Eleq Yaman jok Mekah niki sekitar kelemaq eleq lampaq niki sampe bian. Niki sampe bian kadu bis. Mun kadu bis niki pokok malem atau dateng tu. Kelemaq sampe malem. Iye dateng atau tu Yaman. Si jaoq niki para jemaah. Bayangkan kadu bis doang sejelo semalem. Mun niki lampaq sehingga inaqan sampe Yaman. Ye ampen kanak niki makbul doen para jemaah karena bakti kepada kedua orang tua. Terus para jemaah, aiq saq sugul leq inaq saq ndeq naraq bun belin. Pertame aiq maten, kedue aiq embaken, ketelu aiq susu. Keempat adalah air ketuban. Wikan maran aiq ketuban? Ye sairing. Nggih, pelungguh sami demen sugul leq tian inaq taraq aran aiq ketuban. Ye milu sugul niki aiq ketuban niki para jemaah. Luar biase. Mun ndeq araq aiq ketuban, ndeq tao sugul ke? Nggih, ndeq tao sugul, sulit tentu. Nah, niki air ketuban niki tidak bisa dibeli, dibayar. Saq nomor lime, saq terakhir adalah daraq. Daraq saq kancen tiang pelungguh sugul. Bayangkan pelungguh dilahirkan dengan bergelimang darah. Daraq begelambu para jemaah. Ya ampun, dengan toaq niki luar biase jase. Nendeq bai tiang pelungguh yaq bangge ojok inaq, ah. Demen eleq mulai tepetianan nenen lelah. Sugul lelah. Nggih, waktu beleq lelah, sampe merariq lelah. Sampe toaq. Tetep dengan toaq jari dakaq tuah merariq masih dakaq meno tetep teperangan siq inaq. Kadang-kadang sekatan tuleq tepeten. Nggih, tetuan atau ndeq? Ye, ruen angen inaq, maka pelungguh sami bakti ojok inaq amaq. Mun masih dengan toaq, nendeq bai tiang pelungguh sami durhaka. Araq dengan niki para jemaah, ikan saire pinaq sim lewan inaq besian doang pur. Demen mate inaq niki para jemaah mun nyesel laloq. Mun kuruk menungkah kubur inaq niki. Berembe emtan para jemaah. Unah mati jaq ndeq naraq baun. Nggih, nyesel tiang pelungguh sami. Nyesel saq lawan inaqan besiaqan, nyesel saq sempataq inaq. Ndeq sampai nyesel. Niki para jemaah. Terus, saq nomor telu adalah al-mutawaffa fi tariqil Makkah. Nggih, dengan saq tejamin tame surge isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan saq mate dalam perjalanan untuk melaksanakan ibadah haji maupun, mudah-mudahan pelungguh sami nggih tekican mauq gawe ibadah mate te Mekah, amin. Mudah-mudahan demen belum haji mate nggih. Amin. Ande naraq. Melet mati te Mekah kan? Melet mati te Mekah atau ndeq? Nggih. Lueq dengan mati te Mekah nyiken gawe ibadah haji. Niki insyaallah orang yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala masuk surga. Niki para jemaah. Terus saq nomor pire lain? Saq nomor empat, wa sahibul khuluqil hasani. Nggih, dait dengan saq solah bagus akhlak. Nggih, akhlak nojok Allah Subhanahu wa taala, akhlak nojok sesame manusia. Niki saq nomor empat. Saq nomor lime, saq terakhir dengan saq tejamin tame surge sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man adzana fil masjidi min masajidillahi subhanahu wa ta'ala imanan wahtisaban. Nggih, dengan saq tejamin tame surge saq nomor lime adalah dengan saq tukang azan, dengan saq istiqomah ngebang leq masjid. Sampai mate, enggan purun ngebang. Laguq ie sulit doang, saq kelime niki modok, tucap laguq ie sulit. Betul atau ndeq? Mangkin dengan nine boyaq saq bakti jok semamen, mun araq. Make boyaq. Baraq basen, ie. Kalau baso, mun telah meong. Isoleh, de jarang dengan nine saq soleh. Eloean toleah doang. Toleh doang. Semamen meno kelelahan masih gawen ngerumun ti. Meno entah semamen oleh begawean kadi rase telah penggi onsangan. Berembe ente care nie, engan dengan mame niki, para jamaah, tanggung jawab dunie ahe. Amun senine tame nerake para jamaah, dengan mame ye tetuntut siq Allah Taala, ndeq tetuntut senine. Paham niki? Amun semamen, nggih, tame nerake, mun senine tame surge, ndeq tao antuq semame nojok, ndeq tao antuq senine jok nerake. Laguq amun dengan nine tame nerake, tao antuq semame tame nerake. Engan kembeq lemaq ye teketuan ndeq pelinggih para jamaah. Dengan mame teketuan, wah mbeng napkah, wah majah senine, selapuq nine teketuan. Dunie elen mulai tiang pelungguh sami. Nggih, dengan mame niki bertanggung jawab sampai jelo kiamat. Ape hak dengan kewajiban dengan mame leq bawon dunie? Pete napkah. Lalu boyaq rezeki. Ie tanggung jawab, berat tanggung jawab. Nah, ie ampet wajib bakti ojok semame. Mun dengan mame, wajib tetep bakti ojok dengan toaq. Angkaq ndeq tiang pelungguh demem bedoe semame, mun suruq semame mekah demen leq inaq ndeq kanggo. Engan para jamaah tiang pelungguh ndeq araq semame, mamun ndeq araq inaq. Ndeq kanggo, nie tetep wajib bakti ojok semame. Ndeq bait pekelin. Ah, ndeq wajib bakti jaq. Laguq cuma dengan mame wajib bertanggung jawab. Senine wajib bakti ojok, dan dengan mame wajib penafkahi senine. Wajib pen tiang pelungguh sami dengan mame niki ya beng nafkah zahir batin, ya ajahan. Kan araq niki araq pituq tesebut hak dengan nine, hak dengan ape, dengan nine leq hak semame jok senine, araq pituq niki dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Nah, mudah-mudahan ape saq muk sampean saq lime niki adeqn araq salah sopoq nggih. Adeq saq tiang pelungguh sami bakti ojok semame. Ye gampang dengan nine tame surge, laguq gampang dengan nine masih tame nerake. Mudah-mudahan pelungguh sami termasuk dengan saq pertame noneq, dengan nine saq taat jok semame. Amin ya rabbal alamin. Nggih, para jamaah saq dewek tiang hormati dan muliakan. Nggih, mangkin niki nyeke begawean tu, yaq tunas pelungguh sami untuk pembelian keramik niki para jamaah. Araq nyeke tepekeramik niki, baraq atur saq oneq, enggaq niat jauq mate adalah ape saq wah tame ojok majelis ape wah sedekah. Sise niki bale alang, langgaq saq mekat tauq mangkin jaq. Niki yat tiang pelungguh sami adeq ini leq bawon dunie. Silaq yat pete pelungguh sami amal ibadah saq jari sambut lemaq deme tuah meninggal dunie. Salatullah.